sekta ya matatu imemuchia busongo nanyana babiri bagotuguterare chinguma bunanigo baroberetie gokora okorobekana niga sensemo yabo boigo babiri bakoenekia ogotamenterwa rigori registika asibarire irayo gocha kugendera kubwaterane serikali ya kaunti ya Kisii erio koenekia obokoreri burubya ayo mananda mange ni gotwarganire numuriketo Frida Kerubo. Bunentere ya moyo gotinya obokoreri ase sekta ya matatu nigo aboncheria batwarege karone gatiye bitago byoburindi okwana omugambi korwase location ya Jogo Elijah Ongera nigo aerera okubwaterana nabo igo koenekia omurembe chinga kicho bokoreri bwabo. Lero twanyorana mukutano na wafanyikazi wa matatu korwa Kisii na isiko ya Kisii twakwana mangana maya monegento twasingatia no murembe naende to maintain omurembe naende karto kolega situ ya matatu tutwara maskani naende tolere abiria baitu muna tokuba leta town na kwarusiororo tubabulno maskani Chinga kicho boigoni go aboria basaye ba Genzi gotiga okorobekana na kwa serikali chinga kicho goikirania amagani abo bantu batebya abana igoria mangana yagendrete batige kokona gukora kurubikana ukonge batiro kurubikana ukonge serikali ya igure serikali bono nagendete ku implement ibintu bibateba tiga byadinga kera abantu baito matatu ya monesiga cia bakora igasi okonya abantu baito kubarusi masinane kubarete town na kubarusi town gochi omunyakerogo bwabakori emeremo ase sekta ya matatu okongo mose nigatuguterare chinguma ase mitandao bunani go baroberetie okorobekana ase nekebuna mbali tayare aso kubwaterana ne serikali ye county tusekwirana ase semo ye serikali ye county tutagita tubwaterane fununu nerero mutandao ensinini ebatebanga omagoma norororo abantu ba matatu ndo narobega to magoma ande bakanire magoma toyo boigoni go aboli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubanyora asensemo ye Chibasari tabise excellency ainyora abantaba una bantebya bantu magochi asale Chibasari abataba mbali goikera asengenjo yake abakuboka botuko nandobera na botuko ya excellency twari ko gusaba onyore abanda baito asese moye Chibasari ocho ba consider mono sector ya matatu obeko muntu yo morro or special okolirire abakori ba matatu emeremonga Chibasari ngonyora bari tari boigo mbaba bakwalingania amagendero ime county ya Kisii anena sibaba kweneke bunani golirie stika litaraba likomentwa ekoti ya county ngochere kere koti ya county gocha arina magendera gocha se county pero to koligereria sachinde okwaramiko kabantu baito bali kwaramika igoro ye yogote abomogoma estika is excellence oruro te former governor Tomoske Ongwae na begete stika 2500 his excellence Paulo Simbarati oibonole our current governor tara amenda stika nonya ne chiringa ya moyuka otherwise the finance bill ya sogeta ya itete ya fefete binte binge iyo ebibitagere torramike jerende yonse Korende ni gobaganirie omurembe koene kigwa eri koegendereria ase ogoikirania obokoreri bwabo munantu abantu ba matatu togusabanya sato konye turari omurembe gentekene twachara subwa monke togotebania paka twachire na chief gaiga gentekene nekero turi biashara gari stage turari omurembe nekero omurembe okororekana twakwanira abana aba baitonga genteke kereiga ili abana abaito barorekane bakoteba nga yaya twarorira seje ikere boniga nonye na abaibuli baito banjira niro omurembe ororekana ase turi Frida Kerubo Ndizi TV. Miamono